Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсем те кил ӑшши тупрӗҫ. Паян Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче ултӑ тӑлӑха хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Ҫулсем лайӑхланнине ҫынсем кӗҫех хӑйсен куҫӗпе курса ӗненӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проект пулӑшӗ. Ултӑ ҫӗршывран 145 спортсмен. Чӑваш Енре ирӗклӗ мелпе кӗрешекен хӗрарӑмсен Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проекта кӑҫал мӗнле пурнӑҫлани ҫинчен ҫӗршыв правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев регионсемпе ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Шупашкар агломерацине кӗрекен хуласемпе районсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проект тӗллевӗсем пысӑк. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫласа ҫулсене пӑхса тӑрассине ҫӗнӗ шая ҫӗклемелле. Ҫавӑн пекех аварисем час-часах пулакан вырӑнсен шутне чакармалла. Программа 2025-мӗш ҫулта вӗҫленет. Вӑхӑт нумай маррине шута илсе кӑҫалах чылай ӗҫе пурнӑҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра проекта хутшӑнакан агломерацисенчи мӗнпур ҫулӑн 50 проценчӗ ҫеҫ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет. Проект вӗҫленнӗ тӗле кӑтарту 85 процента ҫитмелле. Сӑмах май, асӑннӑ программӑна Раҫҫейри 38 хула агломерацийӗ кӗнӗ. Кашни валли 65 миллиард ытла укҫа уйӑрнӑ. Шупашкар агломерацине муниципалитетсенче пурӑнакан халӑх йышне шута илсе тӗп хулапа химиксен хулисене, ҫавӑн пекех Шупашкар тата Муркаш районӗсене кӗртнӗ. Ҫак тӑрӑхри ҫулсене юсаса ҫӗнетме федераци, республика тата муниципалитет бюджечӗсенчен укҫа уйӑраҫҫӗ. Сӑмах май, федераци программине хутшӑнса хальлӗхе Шупашкар агломерацийӗнчи 113 пин ытла ҫухрӑм автоҫула юсаса ҫӗнетнӗ, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене ятарлӑ хатӗрсем, унсӑр пуҫне урамсенче 60 ытла ҫул палли вырнаҫтарнӑ. Видеоканашлура кӑҫалхи ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ май ҫитес ҫул пурнӑҫламалли тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Чӑваш Енри почта ҫыхӑнӑвӗн уйрӑмӗсене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртеҫҫӗ. Почта пулӑшӑвӗ тата пахарах пулмалла. Ӑҫта мӗнлерех улшӑнусем тумалла, кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей почтин Атӑл пӗрре макрорегион ертӳҫипе Сергей Орловпа тӗл пулса калаҫрӗҫ. 2017-мӗш ҫулта Чӑваш Енри почта ҫыхӑнӑвӗн уйрӑмӗсенче касса техникине улӑштарнӑ. Шупашкарта, калӑпӑр, ҫынсене меллӗрех пултӑр тесе электронлӑ черет йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри почта ҫыхӑнӑвӗн уйрӑмӗ пысӑк утӑмсем тунине палӑртрӗ. Шупашкарта ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленӗ май почта ҫыхӑнӑвӗн хушма уйрӑмӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫитес ҫул Радужный тата Благовещенски микрорайонсенче пурӑнакансем те почта пулӑшӑвӗпе аякка каймасӑрах усӑ курма пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне автомашина паркне те ҫӗнетнӗ. Нумай пулӑшӑва ҫитес вӑхӑтра килтен тухмасӑрах илме пултармалла. Малашлӑхра йӑтса ҫӳремелли касса терминалӗсем ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Почтальонсем килтен киле ҫӳресе коммуналлӑ пулӑшу тата тӗрлӗ тӳлеве йышӑнма пултарӗҫ. Чӑваш Енре ача-пӑча сыватмӑшӗсене юсас ӗҫ малалла пырать. Пӗтӗмпе республикӑра халӗ тӑватӑ ача-пӑча сиплев ҫуртне хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Ҫав шутра республикӑри ача-пӑча клиники больници те. Ӗҫсем мӗнле пынипе Анастасия Алангина паллашрӗ. Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча клиникин больницине уйӑх ҫурӑ каялла тӗпрен юсама пикеннӗ. Ҫак вӑхӑтра тулаш енчи ӗҫсене пурнӑҫланӑ, ҫурт тӑррине ҫӗнетнӗ, пур коммуникацисене те кӗртнӗ. Халӗ хӗрсе кайса шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пуш уйӑхӗччен виҫӗ хутри кашни пӳлӗме ҫӗнӗ сӑн кӗртме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑх енчен хавшак ачасене кӗрсе ҫӳреме ҫӑмӑллӑхсем тӑваҫҫӗ. Сыватмӑша Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн резерв фондӗнчен уйӑрнӑ укҫапа юсаҫҫӗ. Пулӑшӑва малашне те кашни региона уйӑрӗҫ. Нумай пулмасть Владимир Владимирович Путин каларӗ, детский больницӑсене, детский поликлиникӑсене ремонт тӑватпӑр тесе кашни ҫул вуншар миллиард виҫӗ ҫул хушшинче укҫисем пыраҫҫӗ ремонт тума, оборудовани илмешкӗн. Кӑҫал ҫулла Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча больницинчи инфекци чирӗсенчен сипленмелли уйрӑмра юсав вӗҫленнӗ. Урайне ҫӗнӗрен сарнӑ тата инженери коммуникацийӗсене улӑштарнӑ. Кашни пӳлӗмрех ҫӑвӑнмалли кӗтес пур. Унта сипленекен ачасемпе амӑшӗсем туса панӑ ҫӑмӑллӑхсемпе ҫав тери кӑмӑллӑ. Больницӑпа юнашарах хушма ҫурт тӑвасшӑн. Вӑл ытларах ҫын йышӑнма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ. Паян Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче ултӑ тӑлӑха хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Ишлейри Совет урамӗ 72-мӗш ҫурт. Хӑй хӳттине акӑ ӗнтӗ иккӗмӗш ҫул йывӑр шӑпаллӑ ҫынсене йышӑнать. Нумай ачаллӑ ҫемьесене, юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен куҫакансене, хальхинче вара интернатсенче ҫитӗннӗ ачасене. Ачасем теме йывӑр вӗсем пирки. Хӑшӗ-пӗрин хӑйӗн ача пур ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑш ҫунатти айӗнче ӳсеймен, пилӗк ҫул интернатра пурӑннӑ Анна Шурминован паянтан ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Самое приятное. Тинех ман кил, хамӑн кил пур. Ҫӑвӑнас тесен те душа кайма черет тӑмалла мар. Духовка ҫук-ха хальлӗхе, ҫавӑнпа та хам кухньӑра чӑн малтан мӗн пӗҫерессине пӗлместӗп. Сӗтел-пукан нумай лартас килмест. Ачана чупма вырӑн нумай пултӑр тетӗп. Ҫутӑ та таса, хӑтлӑ хваттерсене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтернӗ. Ӑшӑ, сивӗ шыв кӗртнӗ. Пурӑн та пурӑн. Тус-юлташа чӗнме, мӑшӑр тупса киле кӗртме намӑс мар. Тӑлӑх пурнӑҫпа эппин сывпуллашма юрать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Вӑрҫӑ ветеранӗсене хушма пулӑшу парас тӗллевпе Шупашкар хулинче ятарлӑ программа пуҫарнӑ. Унта хутшӑнас тесен район администрацине ҫырупа тухмалла. Тӗпрен илсен ветерансен хваттерӗсене юсасси пирки сӑмах пырать. Тӗслӗхрен, Ленин район администрацийӗнчи вӑрҫӑ ветеранӗсен хваттерӗсене ҫӗнетме 580 000 тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унпа 14 ветеран килне юсанӑ та ӗнтӗ. Эпир ҫакнашкал ҫемьесенчен пӗринпе Петровсен патӗнче пултӑмӑр. Леонид Захаровичпа Раиса Илларионовна Петровсем ҫак икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте 40 ҫула яхӑн пурӑнаҫҫӗ. 1943 ҫулта колхозра вӑй хунӑ чух ҫамрӑк Ленина инҫет хӗвелтухӑҫне вӑрҫа илсе каяҫҫӗ. Вӑл ҫар тытӑмне ҫыхӑнупа тивӗҫтернӗ. 50 ҫулта Шупашкара таврӑннӑ, ҫемье ҫавӑрнӑ, хваттерлӗ пулнӑ. Халиччен кунта тӗплӗ юсав пулман. Тӗп хула администрацийӗ пуҫарнӑ программа пулӑшнипе киле ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Обойсене улӑштарнӑ, маччисене сӑрланӑ, линолеумсене ҫӗнетнӗ. Пӗтӗмӗшле юсав тума 60 пине яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Хуҫасем ӗҫпе кӑмӑллӑ юлнӑ. Хӑвӑрт та лайӑх туса панӑшӑн питӗ савӑнатпӑр, теҫҫӗ Петровсем. Ҫак кунсенче Раҫҫейре юристсен кунне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Енри ҫынсен ирӗкӗсене хӳтӗлекенсем хӑйсен професси уявне оперӑпа балет театрӗнче ирттерчӗҫ. Кунтах Раҫҫейре ЗАГС уйрӑмне йӗркелесе янӑранпа 100 ҫул ҫитнине палӑртса чылай ҫул алла-алӑн тытӑнса пурӑнакансене саламларӗҫ. Чӑваш Ен тӗреклӗ те ҫирӗп ҫемьесемпе мухтанма пултаратех. Кӑҫал арканнӑ ҫемьесем сахалланнин кӑтартӑвӗпе пирӗн регион Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи лайӑххи. 2017-мӗш ҫулта республикӑра 7000 мӑшӑр йӗркеленнӗ. Ку иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан самай пысӑкрах. Уява та нумай пулмасть ҫемье тӗвӗленнӗ ҫамрӑксем пуҫларӗҫ. Вӗсене 60 ҫул пӗрле пурӑнакан Шабаровсем саламларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен юрисчӗсем хӑйсен професси тивӗҫӗсене чыслӑн пурнӑҫланине, право йӗркине шанчӑклӑн тытса пынине, обществӑпа патшалӑх шӑнӑрне вӑйлатассинче пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ. Чылай ҫул ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ юристсене наградӑсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Валерий Казаков, Елчӗк районӗнчи суд приставӗсен уйрӑмӗн ертӳҫи. Ҫак тытӑмра вӑл 20 ҫул вӑй хурать. Суд приставӗ чӑнахах вӑл законпа килӗшӳллӗн ӗҫлемелле. Ун хӑйне нумай закон нормативӗсене пӗлмелле. Ҫавӑн пекех халӑхсемпе калаҫнӑ чухне ытти юридици сӑпачӗн представителӗсемпе калаҫнӑ чухне хӑйне корректно тытмалла, добропорядочно пулмалла. Ҫавӑн пекех Ҫавӑн пекех управлени, служба, патшалӑх лартнӑ задачӑсене вӑхӑтра пурнӑҫлассипе тимлемелле. Раштав уйӑхӗнче республикӑра умлӑн-хыҫлӑн тӗнче тата ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ мелпе кӗрешекен хӗрарӑмсен Раҫҫей кубокӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен ҫак ӑмӑртӑва пиллӗкмӗш ҫул йышӑнать. Хальхинче республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн ултӑ ҫӗршыври 145 спортсмен кӗрешме кӑмӑл тунӑ. Финалти тытӑҫусенче ют ҫӗршыв спортсменӗсем ытларах палӑрчӗҫ. Монголи хӗрӗсем тӳрех виҫӗ ылтӑн илме пултарчӗҫ. Раҫҫей хӗрӗсем вара пӗрремӗш вырӑна икӗ хут тивӗҫрӗҫ. Ушкӑн пухмачӗнче Раҫҫейри 26 регионтан бурятсем мала тухрӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсем вара икӗ медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Надежда Федорова 48 килограмм виҫере Америкӑран килнӗ Виктория Энтонипе кӗрешрӗ. Анчах Виктория вӑйлӑрах пулчӗ. Виҫҫӗмӗш минутра тӗлпулу 10-0 шутпа вӗҫленчӗ. Надежда вара кӗмӗл медале тивӗҫрӗ. 58 килограмм виҫере Чӑваш патшалӑх педагогика студенчӗ Анастасия Яковлева пӑхӑр медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫулсерен ҫамрӑк спортсменсем Чӑваш Ене хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме килнӗшӗн савӑннине палӑртрӗ вӑл. Раҫҫейри кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Амар Муртузалиев ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн тав турӗ. турӗ. Шупашкарта Европа шайӗнчи кӗрешӳҫӗсем хатӗрлекен центр йӗркелеме шантарчӗ вӑл. Ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе 5 хут Европа чемпионӗ, тӗнче чемпионачӗсен призерӗ, Раҫҫей тата Чӑваш Ен пултаруллӑ спортсменӗ Наталья Гольц ку ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут хӑна пек килчӗ. 20 ҫул кавир ҫинче тар тӑкнӑ вӑл. Спортри ҫитӗнӳсемшӗн ӑна Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоколев, Расиль Мухаметов, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.